הרחמן הוא יעשה לנו ניסים כמו שעשה לאבותינו בימים ההם בזמן הזה בימי מתתיהו. אונז גלייבן באמונה שלימה וואס שטייט אין אלע ספרים הקדושים אז די אלע ניסים זענען בימים ההם בזמן הזה, אונז מאכט מען נישט קיין יום טוב, אונז פייערן מיר נישט קיין יום טוב, ס'איז נישט קיין celebration וואס מען celebrate פאר א מעשה וואס איז אמאל געווען, ס'איז באוויסט, קדושת לוי און אלע ספרים טייטשן עס בכלל. ביי פורים, הקורא מגילה למפרע לא יצא, אז איינער ליינט די מגילה פורים, און מגילת אסתר די גאנצע מעשה זייט למפרע, פשוט פשט אז מען ליינט צוריק צו וועגס, מען הייבט אן פון סוף, מען גייט צוריק צו וועגס. אבער תלמידי בעל שם טייטשן דאך אלעס אויס, ס'זאל ארויסקומען עפעס א מוסר השכל, זאלן אונז עפעס זאגן עפעס א מוסר השכל און הדרכה אין עבודת השם, א וועג אין לעבן, טייטשן זיי אויס, קורא מגילה למפרע לא יצא, אז איינער ליינט די מגילה, ער פארציילט ניסים פון אחשורוש און אסתר, אידן געהאט ווייל א למפרע האט פארציילט א מעשה פון אפאר טויזנט יאר צוריק האט בכלל נישט יוצא געווען, וואס האסטו פון דעם, פאר דעם האט מען געדארפט מאכן א יום טוב? די גאנצע ענין פון פרסומי ניסא וואס שטייט בחנוכה פורים, דאס איז אריינצובאקן אין אונז דעם ענין, זאל מען גלייבן אז די זעלבע באשעפער איז מיט אונז, און און בכל צרתם לו צר און די אלע זאכן, די מעלה פון חנוכה פורים איז אז ביידע ימים טובים וואס איז שוין געווען בתוך הגלות, בתוך הגלות, אז עס איז געווען צייטן וואס כלל ישראל האט געהאט צייטן וואס כלל ישראל איז געווען ברום המעלה, דער אייבערשטער האט אונז ארויסגענומען פון מצרים, געוויזן ניסים גלויים, די וועלט האט זיך איבערגעדרייט, שלמו עמי רגזין, די גאנצע וועלט האט גערעשט, וואס איז ניסים, איז געפאלן א פחד, שטייט דארט די מרגלים זענען געקומען, ביי ביי וואס מ'זאגט אויף תורה אין פרשת שלח, אנפאנג יהושע, אז יהושע בן נון געשיקט מרגלים פנחס מיט די. און און זיי זענען געגאנגען צוריק און זאגן אז זיי ציטערן, די גאנצע וועלט האט געציטערט, זיי האבן געזען ווי די ניסים גלויים, דער אייבערשטער פירט מיט אידן, זיי האבן געוואוסט אז עס די ים עפנט זיך און אלעס, די גאנצע וועלט דרייט זיך איבער, דער אייבערשטער האט ליב אידישע קינדער, דער אייבערשטער האט ליב אידישע קינדער, זיי גלייבן אין אים, דעמאלטס איז געווען ניסים גלויים, נאכדעם געקומען א בית המקדש, א דוד המלך, שלמה המלך, די גאנצע וועלט. יעדע זאך וואס א מענטש זעט מיט חלילה א בשורה רעה, ברוך דיין האמת דער אייבערשטער האט עס געמאכט, אזוי לעבן מיר אונז, אונזער לעבן איז דאך אזוי אויסגעשטעלט אז בעצם אז מען מען רירט זיך נישט אנעם אייבערשטן, איז האב איך געזען אמאל א ר' אביגדור מילער זאגט אז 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 ער רעדט יעצט איז חנוכה, מען רעדט חנוכה האט באזיגט די טומאת היוונים, זאגט ר' אביגדור די ווארט טבע, איך האב שוין אויך סאטמאר נאך געזאגט, די ווארט טבע האבן די יוונים אויסגעטראפן, דאס איז א definition, דאס איז א ווארט וואס איז נישט דא אזא ווארט, מען געפינט נישט אזא ווארט פאר דעם. טבע? וואס הייסט טבע? טבע איז עס שטייט טבעתי ביון מצולה, איך בין איינגעזינקן געווארן אין טומאת היוונים שטייט אין ספרים אז די יוונים די יוונים האבן אריינגעברענגט אין די וועלט א מהלך המחשבה פון כפירה בעיקר, ביז דעמאלטס האט מען אפילו גוים געוואוסט אז איינער פירט עס, האבן זיי געגלייבט אין געטשקעס און עבודה זרה, די וואס האבן נישט געוואלט, דאס האט בכוונה שטעלט זיך אייביג צו אוועקצוטרייסן פונעם אייבערשטן, איז מענטשן זענען נישט געווען אזוי משוגע צו טראכטן אז אז איז אפילו ווער ס'איז געווען משוגע און זיך נישט עבודה זרה, געטשקעס, די זון, די לבנה, איינער פירט עס, איינער פירט עס, איז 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 נישט דא אויף טבע, סתם טבע, נישטא אזא ווארט. און מיט דעם איז פארענטפערט געווארן, עס איז מיר שווער געווען אלץ מען לערנט אין די גמרא, יעדע זאך וואס שטייט אין די גמרא וואס אונז רופט מען טבע ווערט אנגערופן בידי שמים, די גמרא וויל זאגן יעדע זאך וואס גייט קומט דאך אטאמאטיש, די גמרא רעדט לגבי דיני ממונות וכדומה, לגבי בין אדם לחבירו, ווי מער חזל רעדן א זאך וואס נישט איך האב עס געטון, ס'קומט דאך, ס'קומט דאך וואס מען רופט היינט ס'קומט דאך בדרך הטבע, ס'קומט דאך נאטירליך וויאזוי אונז זאגן מיר. זאגט די גמרא, ס'קומט בידי שמים, די גמרא רעדט פון רעגן, די גמרא רעדט פון פון א זאך, פון any זאך וואס קומט פון די טבע, וואס אונז רופט מען היינט טבע, זאגט די גמרא עס קומט בידי שמים, מ'קען עס יעדער וואס קען אביסל לערנען ווייסט אז לשון חזל איז אייביג אזוי, נישטא אזא ווארט טבע, יעדער וואס זאגט ס'קומט נאטירליך וואס אונז רופט מען היינט, ברענגט ר' אביגדור, ר' אביגדור איז געווען א היסטאריקער, גוט געקענט היסטאריע, אז די ווארט נאטירליך, נאטור, טבע האבן די יוונים אריינגעלייגט אין די לעקסיקאן מיט זייער כפירה בעיקר אז ס'איז דא אזא זאך ווי טבע, וואס הייסט ס'איז דא אזא זאך ווי טבע? בעצם איז נישט דא אזא זאך ווי טבע, בעצם איז דאך אלעס דער אייבערשטער, וואס איז טבע? דער אייבערשטער פירט אזוי די וועלט אז ס'גייט מיט אזא סיסטעם. איז באוויסט די חתם סופר, די חתם סופר זאגט אז אז אידן זענען געקומען אין מדבר, איז געווען געוואלדיגע ניסים, ס'קומט אראפ מן פון הימל, מן כאילו כי לא ידעו מהו, ויקראו לו ויקראו לשמו מן כי לא ידעו מהו, ס'קומט אראפ מן פון הימל אזא זאך, יעדער איז געווען צוגעוואוינט, מ'ווייסט וויאזוי האסט מען ברויט צו עסן, מ'פלאנצט איין, מ'נעמט א קערל און לייגט אריין דער ערד, מ'נעמט א ווייץ, לייגט אריין דער ערד, ס'קומט ארויס ווייץ, מן פון הימל, זאגט חתם סופר א פלא'דיגע זאך, די נעקסטע דור איז שוין אויפגעוואקסן אין מדבר, זיי האבן שוין געווען קליינע קינדער אין מדבר, זיי זענען אויפגעוואקסן און מן פאלט אראפ פון הימל, עס קומט אראפ, זיי האבן געזען ניסים וואס זענען אריינגעקומען קיין ארץ ישראל. און זיי האבן געזען ווי מען פלאנצט איין א ווייץ, עס קומט ארויס א ווייצל, עס קומט ארויס א ווייצל, האבן זיי נישט געקענט גלייבן, וואס גייט, אזעלכע ניסים? מילא דאס איז נארמאל, מ'איז צוגעוואוינט צו דער אייבערשטער געבט מן, עס פאלט אראפ מן פון הימל, עס גייט אויך פאלן אראפ פון הימל, באשאפן דער אייבערשטער באשאפן א לחם צו עסן, אבער אזא פלא'דיגע זאך, מען נעמט א קליין קערל, לייגט עס אריין אין די ערד, ס'וואקסט ארויס, דאך ניסים גלויים, ביי זיי איז דאס געווען ניסים. איז די ספרים רעדן פון, און אלע ספרים רעדן פון אמונה, בעצם איז אלע גאנצע טבע איז לויטער ניסים, דער רמב"ן הקדוש רעדט דערפון, אין פרשת בא, אז נאר דאס מיינט א מאמין אין אייבערשטן אז ס'איז נישט דא אזא זאך ווי טבע בכלל, אז ס'איז דא אלעס איז כולו ניסים, אלעס איז ניסים, ממילא איז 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 איז. איז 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 דאס איז די אמונה פון א מענטש, דאס איז אונזער אמונה, זאגט דער זאגט רבי אביגדור, די ווארט טבע, די ווארט נאטור, די ווארט נאטירליך, האבן זיי אריינגעברענגט, דאס הייסט בידי שמים, א זאך וואס גייט אטאמאטיש, מיינט דער אייבערשטער פירט עס, זאגט דער חתם סופר, אז ביי זיי איז דאס געווען ניסים, די טבע איז געווען ביי זיי ניסים, ווייל זיי האבן עס איינגעזען. אונז האבן צוגעוואוינט, יעדע זאך וואס א מענטש איז נישט צוגעוואוינט, איז פאר דעם, און ער זעט, כאפט ער, כאפט ער עס פאר, אז מ'ווייסט דאך שוין אסאך מאל נאך דאס דער הייליגער רבי מיילעך זאגט, בני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים, וואס הייסט, טייטשט דער רבי מיילעך אז דאס איז געווען קריעת ים סוף, דער אייבערשטער האט געוויזן אז זיכער נישט האט זיך געשפאלטן די ים, און דאס האט געוויזן פאר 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 אידן זענען געזען ס'איז דא א באשעפער אויף דער וועלט. איז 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 זאגט די בני זאגט דער רבי ר' מיילעך אז כ'האב שוין אסאך מאל נאכגעזאגט אז די בני ישראל די בני עליה וואס לעבן מיט אמונה זיי האבן געדארפט די ים זאל זיך שפאלטן דאך די ים זאל זיך שפאלטן א מענטש וואס לעבט מיט אמונה ווען ער גייט אויף די יבשה זעט ער פונקט אזוי דעם אייבערשטן ווער האלט די יבשה ירוקה הארץ על המים מאכט דאך א ברכה יעדן טאג ס'איז דאך איינס פון די ניסים וואס ס'האלט זיך די יבשה מען זעט א pictures פון די space וואס מען כאפט אפ אין די space pictures פון די globus פון די גאנצע פון די כדור הארץ די קליינע באלי כדור הארץ. איז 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 זעהט מען אז ווי ס'שטייט א האלבע באלי איז וואסער און א האלבע באלי איז זאמד, וויאזוי האלט זיך עס? איז די אייבערשטער געשטאנען א כח פון gravity, איז דאך אבער א נס, ס'איז א סיסטעם, ס'ארבעט, ווער ווער געבט די כח פון gravity, עפעס א משונה'דיגע כח פון gravity, אז ס'ציט די כח המושך, איז איז דאך אלעס דער אייבערשטער, דער אייבערשטער איז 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 רוקע הארץ על המים, ס'איז איינס פון די פשטים, רוקע הארץ על המים, אז ס'האלט זיך די זאמד מיט די ים, ס'האלט זיך, ס'מישט זיך נישט אויס. איז איז דאך אלעס ניסים, איז מאכט א ברכה, טרעט מען ארויף אויף די ערד, מאכט מען א ברכה לא קרא אלא מה. זאגט דער רבי ר' מיילעך, יעצט בני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים, די פסוק מיינט ארויסצוברענגען אז די בני ישראל, די בני עליה, ס'איז דאך באוויסט אז אידן הייסן יעקב און ישראל, די פשוט'ע אידן הייסן יעקב, די בני עליה, די געהויבענע אידן, די צדיקים הייסן ישראל. זאגט דער רבי מיילעך בני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים, זיי האבן נישט געדארפט די גאנצע קריעת ים סוף האבן זיי נישט געדארפט איינצוזען אז דער אייבערשטער פירט די וועלט, ער גייט אויף די יבשה זעט ער פונקט אזוי כח השם, ער ווערט פונקט אזוי נתפעל דער אייבערשטער, דאס איז דאס איז מיין די זעלבע זאך זאגט דער רבי מיילעך ביי שרה, מיין איך שוין אויך אסאך מאל נאכגעזאגט, למה זה צחקה שרה, פארוואס שרה מיין געלאכט, דער אייבערשטער האט צוגעזאגט אז זי וועט נאך האבן קינדער האט זי געלאכט. איז אפשר האט פארגעהאלטן אז זי האט געלייקנט, ווי קען זיין א זאך זי האט געלייקנט פארן אייבערשטן sorry, מיינט איך א באוויסטע פעלער אז מפרשים פלאגן זיך זאגט רבי מיילעך פשוט אז זי האט נישט געלאכט, אוודאי האט זי נישט געלאכט, זי האט זיך נאר געפרייט. וואס איז די שמחה? שרה לבן שמאי שלום לבן מאי שלום, א נס, א מורא'דיגע שמחה. האט דער אייבערשטער געהאט א תביעה אויף שרה אמנו אז צדיקים האבן דאך אזא מדריגה אין אמונה אז קיין שום זאך כאפן זיי נישט התפעלות. א צדיק פארשטייט אז די זעלבע באשעפער וואס קען מאכן א א א די זעלבע באשעפער וואס קען מאכן א א פרוי פון פון דרייסיג יאר האט א קינד, די זעלבע באשעפער קען אויך מאכן א פרוי פון ניינציג יאר האט א קינד, ווען א פרוי פון דרייסיג יאר האט א קינד איז זי אויך מתבונן, ס'איז ניסים ונפלאות, די גאנצע זאך איז דאך כולו ניסים, כולו ניסים. ממילא ווער כאפט דען נישט דאס פסוק? און זאגט דער זאגט דער רבי מיילעך אז דער אייבערשטער געהאט א טענה אויף שרה, זי וואלט געדארפט זיין אזא שטארקע אמונה, אז ניינציג יעריגע פרוי, זעלבע באשעפער, און וואס איז דאס וואס פרייט זי זיך אזוי שטארק? זי פרייט זיך אזוי שטארק מיינט זי כאפט התפעלות, אה ביי די ניינציג קען מען נאך האבן א קינד, וואס איז דער חידוש, די זעלבע באשעפער קען דאך אלעס. איז באוויסט אז די גמרא זאגט אמאל אז עס איז געווען אזא נס אזוי ווי נס חנוכה, די גמרא פארציילט אז עס איז געווען די טאכטער פון חנינא בן דוסא, אז אמאל פרייטאג צונאכט זי האט אנגעגרייט די לעכט, זי איז געווען, בקיצור עס איז געווארן שבת האט זי זייער געוויינט, האט זי געפרעגט, זי איז געווארן צובראכן, פרעגט רבי חנינא בן דוסא וואס איז אזוי צובראכן? האט זי געזאגט זי האט בטעות אריינגעלייגט, כאפט זיך יעצט אריינגעלייגט אויל שטאטס די אויל, האט זי אנגעגרייט שבת לעכטער האט זי אנגעגאסן עסיג שטאטס אויל. האט ער געזאגט נאר דאס איז מי שאומר לשם ויד לקיים מלחמת יד, די זעלבע באשעפער וואס האט געזאגט אויל זאל ברענען, די זעלבע באשעפער זאגט קען זאגן אז אז. אז עסיג זאל ברענען. ס'איז די זעלבע באשעפער קען מאכן דאס קען מאכן דאס נישט קיין חילוק. איז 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 איש אמר לשם יא די זעלבע און ס'האט טאקע געברענט א גאנץ שבת. די ספרים זענען מסביר פארוואס האט ער געדארפט זאגן די זעלבע באשעפער ער קען דאך זאגן דער אייבערשטער איז א כל יכול ער קען מאכן עסיג זאל ברענען. זאגן די ספרים ניין. זאגן ספרים ניין, אז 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 ווען קען איך זוכה זיין צו אזעלכע ניסים, אזוי האט דאך יעדער בן דוסא קענען ממשיך זיין אזעלכע ניסים אז עסק זאל ברענען, ווייל אויב א מענטש וואס גלייבט אז עס איז נישט דא אזא זאך ווי science, science האבן די יוונים אריינגעברענגט, science איז א זאך פון די יוונים, ס'איז ווער ס'קען history ווייסט, עס קומט אלעס פון די יוונים, ס'איז נישט דא אזא זאך ווי טבע, אין שום טבע בעולם כלל, אין שום טבע, ר' משה שטערנבוך פאר פינף יאר צוריק געשטאנען און געזינגען א גאנץ פורים האט ער געזינגען ביים טיש א גאנצע פורים אני מאמין ונשלמה שאין שום טבע בעולם כלל, די גאנצע טבע דאס ווייזט דאך דעם מגילת אסתר, נישט דאס איז א זכר טבע. א מענטש וואס האט שוין אסאך מאל נאכגעזאגט קונטרס בית הלוי, ס'דא פון הייליגן בית הלוי, דער פאטער פון רבי חיים בריסקער, איז ער געווען א גאון הגאונים, און די בריסקער דרך הלימוד איז דאך אז מען לערנט יעדע זאך אפ זייער גרונטליך און מען צונעמט א זאך אויף קליין געלט ביז ס'איז אזוי ווי ממש ווי א מלמד צולייגט א זאך פאר קינדער אזוי נעמט מען עס אויף מער אויף א נישט אויף א קליינע קינדערישע אופן אבער מען צולייגט א זאך ביז ס'איז קלאר. איז דא א קונטרס הבטחון פון רבי חיים בריסקער'ס פאטער רבי יאשע בער, רבי יוסף דוב הלוי, בית הלוי, איז א ספר בטחון, איז דא איינער וואס איך מיין איז פון נחמת ישראל פרידמאן אזוי מיין איך, ער האט זיך גענומען א מצוה און האלט עס אין איין מפיץ זיין, כסדר טרעפן אין בתי מדרשים boxes פון דעם בחינם צו נעמען, ס'דא אויף אידיש שוין אויכעט היינט איבערגעטייטשט, זייער א שיינע קונטרס, און איינע פון די געדאנקען וואס די הייליגע בריסקער רב ברענגט ארויס דארטן, דער בית הלוי פון בריסק, איז איז די נקודה. ער ברענגט די גמרא מי שאמר לשמן וידליק אומר בחומץ וידליק בחינה מעשה ר' חנינא בן דוסא און ער פרעגט א קשיא פארוואס האט ר' חנינא בן דוסא געדארפט זאגן די זעלבע באשעפער וואס האט געמאכט אויל זאל ברענען קען מאכן עסיג זאל ברענען פארוואס פעלט עס אויס גייט איך האב שוין אסאך מאל נאך איך חזר איבער זאכן יסודות וואס איך האב שוין געזאגט און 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 פשוט אז מ'דארף עס חזר'ן אמונה דארף מען חזר'ן. ס'איז א א א א א א ס'איז א מוסיף, מען זעט אלץ מען צינדט מען צינדט יעדן טאג די מנורה, מען מוסיף נאך א לעכטל, נאך א לעכטל, אונז גייען מיר חית נייעס הלכה כבית הלל, אונז נעמען מיר אן ווי די בית הלל, אז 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 מען איז מוסיף יעדן, מען הייבט אן מיט איין לעכטל און מען איז מוסיף, חסידישע ספרים טייטשן, איך האב שוין שוין אזוי נאכגעזאגט די פריערדיגע יארן, ספרים טייטשן אז די בית שמאי האלטן א מהלך, מען הייבט, קודם צינדט מען אן אלע אכט לעכט, נאכדעם קענסטו נאכלאזן, דאס מיינט, א מענטש מוז גיין עקסטרים, זיך אויסרייסן אלע יצר הרע'ס נאכדעם קענסטו נאכלאזן, ס'איז אויך א מהלך, אבער נישט יעדער קען עס באווייזן, בית הלל זענען געווען מער זיך אראפגעלאזט צו פשוט'ע מענטשן, און פאר פשוט'ע מענטשן איז די מהלך הייב אן מיט איין לעכטעלע, ח' ניי חנוכה איז ח' ניי איז לכה, הייב אן מיט א לעכטעלע, בארגן מוסיף זיין נאך א לעכטעלע, איך האב שוין נאכגעזאגט כמה פעמים ס'איז באוויסט די מעשה מיט יומי ראבינאוויטש, מ'האט געזען ער קען לערנען צען צוועלף שעה אין א צי אומגעשטערט, מ'פרעגט וויאזוי ער איז זוכה געווען, האט זיך האב איך צוגעוואוינט צו לערנען פינף מינוט רציפות, נאך א שטיק צייט האב איך מיך צוגעוואוינט צו לערנען צען מינוט רציפות, קיין שום זאך זאל מיך נישט שטערן, נאך א שטיק צייט, אזוי איז יעדע זאך, יעדע זאך צוביסלעך צוביסלעך צוביסלעך, כ'האב געזען ר' אין איינע פון די קטרייסן פון ר' יאיר פינטו זיין געזונט האב איך געזען ברענגט ער אז ער רעדט אויך פון די נקודה זאגט ער אז א מענטש אז מען רעדט מען זאל גיין צוביסלעך מען קען נישט קען זיך נישט שלאגן יצר הרע פלוצלינג זאגט ער א מענטש וויל ווערן א גיבור וויל אויפהייבן א קי וויל ווערן א ער רעדט פון קומט דאך פון מאראקא און ספרדישע לענדער דאך מער צוריקגעשטאנען מער פארן סטאר ברענגט ער עס ארויס פאר זיין משל א מענטש האט א א מענטש וויל אויף זיין א גיבור וויל אויפהייבן א קי קענסט נישט פרוביר קענסט נישט איך מיך פאפן וואס די עצה זאגט מען פאר אזא מענטש ער נעמט ער א קליין baby קעלבל א קיעלע עס איז יעצט געבוירן א baby קעלבל הייב עס אויף עס איז דאך גרינג ס'איז דאך א וועגט דאך קוים אפאר פונט מארגן הייב עס אויף נאכאמאל איבערמארגן נאכאמאל, יעדן טאג געבט ער א פונט צוויי, האסט נעכטן אויפגעהויבן, נעכטן האסטו געקענט אויפהייבן צען פונט, היינט קענסטו אויפהייבן פערצן פונט, דרייצן פונט, נעכטן האסטו געקענט אויפהייבן פופצן פונט, היינט קענסטו אויפהייבן צוואנציג פונט, אזוי יעדן טאג הייבט ער אים אויף, ביז ער ווערט ביסלעך גרעסער און הייבט זיך אן צוביסלעך, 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 און דאס איז די וועג זעט זיך אויס, אמאל איז דאס געווען, געווען קיין weights, צוביסלעך קענסטו קענסטו כובש זיין, וועסטו ווערן א גיבור קענסטו אויפהייבן א גרויסן קי. אזוי איז מיטן יצר הרע, די יצר הרע גייט אויך אזוי מיט א מענטש, כ'האב שוין נאכגעזאגט כמה פעמים, יצר הרע מיט א מענטש טוט דאך אויך די זעלבע זאך, ער ווייסט דאך אויך ער קען זיך נישט שלאגן מיט א מענטש, היום אומר לו עשה כך, מחר לא אומר לו עשה כך, צוביסלעך נאך און נאך און נאך, הייבט אים אן נאך, לאז נאך א טראפ, דארפסט דאך נישט זיין אזוי עקסטרעם, לאז נאך א טראפ, געסט א מקום פארן יצר, אזוי איז מבשרי יחזה, מ'דארף זיך אפלערנען פון יצר, מאויבי תחכמני. יצר הרע האלט אז דאס איז די מהלך, דארף מען אונז זיך אפלערנען פון אים, ער איז דאך טאקע קלוגער. דארף מען אונז גיין די זעלבע זאך. הייב אן א לעכטל, אזוי זאגן ספרים, הייב אן א לעכטעלע, מארגן נאך א לעכטעלע, נאך א נאך א לעכטעלע, צום סוף וועט שיינען די גאנצע מנורה.